back again with Icuk, Indonesian girl. Thank you so much for visit my YouTube channel and want to see my video. Not bored see my video? Alhamdulillah. Don't forget ya, subscribe. So this song from Dastor Bedangbon. This from where ya? Kurdistan or Arabic? Okay, let's start watching. Bêdeng bûn an ku bêhêvî an ku dil dayê girî me. Bêdeng bûn an ku dûmahî evîna me. Bêdeng bûn an ku peşîman im evîna min gel te kirî. Bêdeng bûn an ku bo min ma tu nigirî, tu nigirî. Dê rojekê dê tu zanî çi ye evîna vî zemanî. Dê rojekê eşîna min tu jî wek min dilgiranî. Dê rojekê dê tu zanî çi ye evîna vî zemanî. Dê rojekê eşîna min tu jî wek min dilgiranî. Maşallah. Ne tu dibêjî min tu divê, ne tu mayî ew berê, ne dimînî dilê min da, ne tu ye derê. Ez dizanim te divê biçî, êdî gel min da nemînî. Ez ê li dev te çavan kirî, da min nebînî. Good voice, Ez ê mashallah. li dev te çavan kirî, da min nebînî. Xwezîka bes te zanîba, bi çend tu divê hebûna min. Tu çi cara ji min dîr nabî, ji min dîr nabî. Xwezîka bes te nîkirba, hemî rojê me yê borî. Çawa dê ji bîra min çî, çawa dê çî. Çawa dê ji bîra min çî, çawa dê çî. Masya Allah, good voice ya. So, û so. ban jî ev YouTubeê min da gulêt bin. Dê lînka vê xelekê keme descriptionê da Oh yeah, this from Kurdis ya. Temaşa bikin peşiman nabin. Masya Allah, Kurdis, you have singer. So good voice ya. I like the star. Masya Allah. Thank you so much for your attention. Don't forget what? Don't forget you give me song from your country for Kurdistan, best song from Kurdistan. Okay. So don't forget you subscribe, you like, and you comment. Okay. See you next video. Assalamualaikum.